Բարի լոյս, քոյրեր, thank you, Սեդա, մեզի ասքան գեղեցիկ կերպով հիւրընկալեցիր, տունդ բացիր, Աստուած օրհնէ բոլորիդ ալ։ Եւ ինչպէս մենք կը շարունակենք Յիսուսի հրաշքներուն շարքը, այսօր պիտի նայինք երկու հրաշքներու, որ շատ նոյնանման են, հարիւրապետին ծառան եւ ազնուականին որդին։ Եւ աս հարիւրապետին ծառային դրուագը յիշուած է Մատթէոս 8:5-էն 13 եւ Ղուկաս 7:1-էն 10, եւ ազնուականին որդիին բժշկութիւնը յիշուած է Յովհաննու 4:46-էն 54 համարներուն մէջ։ Երկու հիւանդ կայ եւ երկու յուսահատ առաջնորդներ կան։ Մէկը հայրն է, մէկը իր տէրն է։ Երկուքն ալ դիրքի տէր մարդիկ են, ազնուական, հարիւրապետ, եւ աս երկու հրաշքները Կափառնայումի մէջ կը պատահի։ Եւ երկուքն ալ հիւանդէն հեռու կը պատահի։ Իրականութեան մէջ հարիւրապետին ծառան Յիսուս Կանա քաղաքին մէջ էր, հեռուէն բժշկեց։ Ատոր ալ մանրամասնութիւններուն պիտի անդրադառնանք։ Եւ ինչպէս գիտէք, Յիսուս միշտ Գալիլիոյ շրջանը բժշկութիւններ կ'ընէ, ժողովարաններու մէջ կը սորվեցնէ եւ կ'այցելէ, հրաշքներ կ'ընէ։ Ուրեմն ժողովուրդը իր մասին լաւ գիտէ, համբաւը տարածուած է։ Հարիւրապետին աս ծառային բժշկութեան պարագային, ճիշդ աս դրուագէն առաջ, Յիսուս Կափառնայումի շրջանին լեռներէն մէկուն վրայ լերան քարոզը տուաւ, որ կը կարդանք Մատթէոս 5, 6 եւ 7։ Սքանչելի երեք աս գլուխները Յիսուսի բոլոր, ձեւով մը իր առաքելութեան կամ իր ուսուցմունքին խտացումը կու տայ, որու մէջ կան երանելիները, Մատթէոս 5-րդ գլխուն մէջը։ Եւ ճիշդ ուրեմն այդ լեռնէն ետք որ վար իջաւ, մտաւ Կափառնայում, կ'ըսէ, եւ հոն է որ հարիւրապետին ծառան անդամալոյծ պառկած չարաչար կը տանջուէր։ Մատթէոս 8:5 եւ 6, Սիլվա քոյր։ Ու երբ Կափառնայում մտաւ, հարիւրապետ մը եկաւ քովը, կ'աղաչէր անոր եւ կ'ըսէր. «Տէր իմ, ծառաս տունը անդամալոյծ պառկած չարաչար կը տանջուի»։ Եւ Յիսուս ըսաւ անոր. «Ես կու գամ ու զանիկա կը բժշկեմ»։ Եւ հարիւրապետը պատասխան տալով ըսաւ. «Տէր, ես արժանի չեմ»։ Okay, կարծեմ ատքան է, շնորհակալ եմ։ Ո՞վ էր աս հարիւրապետը։ Հռոմայեցի, ինչպէս քիչ առաջ Էմման ըսաւ։ Հրեայ չէր ինքը, իսրայելացի չէր։ Հաւանաբար իր ծառան ալ հրեայ չէր, հռոմայեցի էր։ Եւ մինչեւ այս ժամս Յիսուս միայն հրեաներուն մէջ էր ըրած բժշկութիւնները։ Իսրայելացիներուն, կը յիշէք, կանանացի կնկան ըսաւ, որ ես, ըսաւ, Իսրայէլի տանը որդիներուն ոչխարներուն ղրկուեցայ, ոչ թէ հեթանոսներուն, եւ ան ալ ըսաւ, որ ինծի շունի տեղ սեպէ, ըսաւ, ատոր արդէն անդրադարձանք։ Ընդհանրապէս հռոմայեցի զինուորները, մանաւանդ եթէ ասանկ հրամանատար է, 100 զինուոր ունի ձեռքին տակը, շատ անգութ կ'ըլլային, անողորմ եւ ասանկ բիրտ, դաժանաբարոյ անձիկ կ'ըլլային։ Բայց աս հարիւրապետին պարագան տարբեր էր, աւելի գթասիրտ մէկն էր, մանաւանդ որ ասի իր զաւակը չէ, ծառան է։ Եթէ մէկու մը ծառան հիւանդ է եւ մեռնելիք է, դուն կ'երթաս, ուրիշը կու գայ։ Դուն թիւ մըն ես ինծի համար, արժէք մը չունիս, կրնար ըլլալ դիրքը աս հարիւրապետին, կամ որեւէ մէկ հարիւրապետի մը, եւ չըսաւ աս մարդը, որ թող ծառաս չարչարուի, թող սատկի, թող մեռնի, հոգս չէ։ Այլ ընդհակառակը իր մէջը կը տեսնենք հոգատար եւ նաեւ խոնարհ հոգի մը, որ քիչ մը ձեւով մը իր դիրքին խոտոր կը համեմատի։ Եւ չենք գիտեր եթէ ինքը Կափառնայում կ'աշխատէր, հաւանաբար տեղէ մը քալելով եկաւ, որ Յիսուսի մօտենայ։ Թէեւ Ղուկասի աւետարանի մէջը կ'ըսէ, որ ինքը պատգամաւորներ ղրկեց, ծերեր ղրկեց եւ այլն, շատ հաւանաբար ինքը հեռուէն Յիսուսը տեսաւ, ղրկեց այդ պատգամաւորները, եւ անոնք խօսեցան, պատգամը բերին, ասանկ, իրենց միջեւ եւ իր միջեւ այդ խօսակցութիւնները եղաւ, եւ ինքը ի վերջոյ Յիսուսի եկաւ եւ իր խօսքերն ալ ըսաւ։ Եւ խոնարհ հոգին կը տեսնենք, քանի որ արժանի չի գտաւ, որ Յիսուս իր տունը մտնէ։ Քանի որ կրնայ ըլլալ, որ իր ձեռքերը արիւնոտ էին։ Չէ՞, հրամանատար է, հրամաններ պիտի արձակէ զինուորներուն, որ մարդ մեռցնեն, մարդիկ բանտ դնեն, եւ աս ձեւի կրնայ ըլլալ իր մէջը խղճահարութեան ոգի մը կար, երբ որ Յիսուսի մասին այդ հանդիպումը պիտի ունենայ եւ պիտի տունը գայ, քիչ մը բան եղաւ, ասանկ բան, չի համարձակեցաւ։ Մանաւանդ որ հրեաները հեթանոսներուն հետ շփում չունէին երբեք։ Այսինքն հրեան հեթանոսին տունը չէր երթար, եւ աս մարդը լաւ գիտէր, անոր համար Մատթէոս 8:8 նայեցէք ինչ ըսաւ, Ալիս ջան։ Հարիւրապետը պատասխան տալով ըսաւ. «Տէր, ես արժանի չեմ, որ դուն իմ յարկիս տակ մտնես, միայն խօսքով հրամայէ ու իմ ծառաս պիտի բժշկուի»։ Շնորհակալ եմ։ Ինչպէս ըսի, հրեաները հեթանոսներուն տուները չէին ճաշ ուտեր, չէին մտներ։ Ուրեմն, թերեւս աս հարիւրապետը անդրադարձաւ, որ եթէ Յիսուսի ըսէ, որ եկուր ծառաս բժշկէ, Յիսուսի ասանկ անել կացութեան պիտի մատնած ըլլար, որովհետեւ Յիսուս պիտի դժկամակէր գալու եւ պիտի չուզէր ալ իրեն մերժել, ատիկա կանխեց ձեւով մը ինքը։ Բայց, սիրելի քոյրեր, Աստուած, Յիսուս, կ'ուզէ իմ տունս գալ, կ'ուզէ իմ եւ քու տունդ գալ։ Ամենէն առաջին տեղը որ կ'ուզէ գալ, քու սրտիդ մէջն է։ Անոր համար, թէեւ մենք արժանի չենք, ինչպէս Հռոմայեցիս 3:23-ը կ'ըսէ, վասն զի ամէնը մեղք գործեցին եւ Աստուծոյ փառքէն պակսած են, ես եւ դուն արժանի չենք, ինչպէս որ աս հարիւրապետը ինքզինքը արժանի չզգաց։ Բայց եւ այնպէս, Յիսուս կ'ըսէ Յայտնութիւն Յովհաննու 3:20-ի մէջ, ահա ես դուռը կայներ եմ ու կը զարնեմ։ Սրտիդ դուռն է անիկա։ Եթէ մէկը իմ ձայնս լսէ եւ դուռը բանայ, անոր քով պիտի մտնեմ, անոր հետ ընթրիք պիտի ընեմ։ Ընթրիք ընելը, այսինքն, ժամանակ անցընել է, մօտէն ծանօթանալ է, հետը ժամանակ անցընել, մտերմանալ, հոգեւորապէս աճիլ, առաջ սիրտդ կը բանաս, սիրտ դուռը կը բանաս իրեն ընդունելով, անկէ ետքը ժամանակ կ'անցընես։ Ձեւով մը Յիսուս ուզեց իր տունը երթալ, որպէսզի աս մարդուն կեանքին սրտին մէջ մտնէ, թէեւ ֆիզիքապէս չի գնաց, բայց արդէն մտաւ աս մարդուն կեանքին մէջը, որ պիտի նայենք հիմա։ Այս հարիւրապետը իշխանութիւն ունեցող մարդն էր, ինչպէս գիտենք, Մատթէոս 8:9 նայեցէք ինչ կ'ըսէ, Թինա։ Վասն զի ես ալ իշխանութեան տակ մարդ մը եմ, ու իմ հրամանաց տակ զինուորներ ունիմ։ Անոր կ'ըսեմ՝ գնա, ու կ'երթայ, ու միւսին թէ՝ եկուր, կու գայ, եւ ծառայիս թէ՝ այս բանը ըրէ, ու կ'ընէ։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն աս մարդը գիտակից էր, որ ինքն ալ ձեռքին տակը աշխատցնող մարդիկ ունի, որ կ'աշխատին։ Ինքը ուրեմն հրամայող էր, աշխատցնող էր, իշխող էր, կառավարող էր, դիրքի տէր անձ էր։ Հարիւրապետ ըսեր է, ամենէն քիչ 100 զինուոր ունի ձեռքին տակ, կրնայ աւելի ըլլալ, աւելի պակաս, այսինքն խումբ մը կայ, որոնց ինքը պիտի առաջնորդէ, ըսէ, որ պատերազմը որ ճակատէն պիտի պատերազմին, ուր պիտի երթան, ինքը պիտի որոշէ ասիկա, եւ ոչ թէ միայն 100 զինուոր ունի, ծառաներ ալ ունի ձեռքին տակը։ Գնա, եկուր, այսինքն, հասարակ ձեւով թրքերէնով git gel, հասկցաք։ Այսինքն, ինքը շատ դիրքի տէր մարդ մըն է, բայց թէեւ անանկ մէկն է, Յիսուսի առջեւ ինչ խոնարհ հոգի կը ցցնէ, որ տեսէք։ Ղուկասի մէջ, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, կը կարդանք, որ այս մարդը հրեաներէն քանի մը ծերեր ղրկեց Յիսուսի։ Նայեցէք Ղուկաս 7-ը, 3-էն 5 ինչ կ'ըսէ, Սեդա քոյր։ Երբ Յիսուսի մասին լսեց, հրեաներէն քանի մը ծերեր ղրկելով, աղաչեց անոր, որ գայ իր ծառան ապրեցնէ։ 4-ն ալ։ 4 եւ 5։ Անոնք ալ եկան Յիսուսին եւ թախանձելով, թախանձանքով կ'աղաչէին անոր ու կ'ըսէին, թէ անիկա արժանի է, որուն այս շնորհքը պիտի ընես, վասն զի մեր ազգը կը սիրէ ու ժողովարանը անիկա շինեց մեզ։ Շնորհակալ եմ։ Ինչպէս ըսի քիչ առաջ, Մատթէոս եւ Մարկոս, Ղուկասը աս ձեւին տակ կը տարբերին, ոչ թէ սխալ գրութիւն է ասիկա, այլ պարզապէս Ղուկասը աւելի մանրամասնութիւն կու տայ, որ նախօրօք բան ղրկեց, ինքը պատգամաւոր ղրկեց, ծերեր, եւ ինչ աղուոր վկայութիւն կու տան աս մարդուն մասին։ Կ'ըսեն, որ աս մարդը մեր ազգը կը սիրէ, ընդհանրապէս հռոմայեցիներ չէին սիրեր հրեաներուն, աւելի բիրտ կը վարուէին հետերնին, ոչ թէ միայն կը սիրէ, ժողովարանը շինեց։ Գիտէ՞ք ինչ ձեւ է ժողովարան շինել։ Մարդը գրպանէն շինեց։ Քանի որ հռոմէական կայսրութենէն աս հրամանը չէր եկած իրեն, ստիպուած չէր ինքը շինելու։ Բայց քանի որ ժողովուրդը կը սիրէր, ժողովարանը շինեց։ Եւ ասոնք, աս հրեայ ծերերը արժանի տեսան, որ աս մարդուն աս, այսինքն աս խդմեն ձեւով մը, աս բանը ըլլայ, այսինքն աս առանձնաշնորհումը ըլլայ, թէեւ ինքզինք արժանի չի տեսաւ։ Եւ աս կէտին մէջ հարիւրապետին հաւատքը կը տեսնենք, իր խոնարհութիւնը։ Նախ արժանի չի տեսաւ ինքզինքը, եւ հաւատաց, որ եթէ Յիսուս միայն խօսի, եկուր ըսաւ, դուն միայն խօսիր, անդրադարձաւ, որ Յիսուս իշխանութեան տէր անձ մըն է, պարզ մէկը չէ։ Նոյնիսկ մարգարէ մըն ալ չէ։ աշխարհի, տիեզերքի, երկրագունդին, մոլորակներուն, աստղերուն, անջրպետին վրայ տիրող անձ մըն է։ Զիս եւ քեզ ստեղծողն է ասիկա։ Աս գիտակցութիւնը ունեցաւ աս մարդը։ Եւ հոն էր, որ իր հաւատքը ասպէս գրգռուեցաւ, իր թախանձանքը կը տեսնենք, աղաչանքը, իր խոնարհութիւնը, իր հաւատքը եւ իր թախանձանքը։ Թէեւ ծերերը ըսին արժանի է իր մասին, ինք իր մասին չըսաւ, արժանի չեմ ըսաւ։ Ես եւ դուն ինչպէս կու գանք Աստուծոյ։ Ինչ հանգամանքով կու գանք, երբ որ մենք նիւթեր ունենք, օքէյ։ Մեր նիւթերը թերեւս հեռու տուներ է, մեր զաւակը մեռնելիք չէ, մեր ծառան մեռնելիք չէ, բայց ամէն մէկս մեզի յատուկ նիւթեր ունենք։ Ատի ֆիզիքական նիւթ է, հիւանդութիւն է, յարաբերական է, գործ է, երբեմն ճնշիչ նիւթ է, երբեմն թեթեւ է, ալիքներուն տեսակները շատ են, բայց ինչ հոգիով կու գանք Աստուծոյ, որ Աստուած, ով Աստուած ասի ինձ իրե։ Ես գոնէ իմ անձէս կրնամ վկայել, շատ ատեններ եղած է, որ աղօթքով, երբ որ Աստուծոյ կու գամ, կարծես թէ կը պնդեմ Աստուծոյ, որ ասի պէտք է ընես։ Ասի պէտք է ըլլայ։ Ինչո՞ւ չես ըներ որ։ Մինչեւ ե՞րբ, աս հոգին, մինչեւ որ Աստուած ասանկ կ'ըսէ, որ ինքզինքիդ եկուր, դուն ով ես, քու հանգամանքդ, քու տեղդ գիտցիր, անկէց յետոյ ինծի մօտեցիր։ Անշուշտ, այդ ձեւով չի խօսիր Աստուած հետս, բայց կեանքի պարագաները ինծի այդ դասը կու տան, որ կենամ եւ ես ինքզինքս ետ արժեւորեմ, որ ով եմ ես։ Ես ոչիլ մըն եմ, ճճի մըն եմ, Աստուծոյ մեծութեան քով, փոշի ենք մենք։ Չէ՞։ Ուրեմն ինչ հանգամանքով կու գանք մենք Աստուծոյ առջեւ, երբ որ մեր աղաչանքները կը մատուցանենք։ Հիմա աս հարիւրապետը մէկ կողմ ձգենք եւ գանք ազնուականին։ Ո՞վ էր աս ազնուական մարդը։ Այս մարդը Կափառնայումէն էր, բայց Յիսուսի կը հանդիպի Կանա քաղաքին մէջ։ Նայեցէք Յովհաննու 4:46, տիկին Մարի, ինչ կ'ըսէ։ Յիսուս նորէն եկաւ Գալիլեացիներուն Կանա քաղաքը, ուր ջուրը գինի փոխուած էր։ Հոն ազնուական մը կար, որուն որդին հիւանդ էր Կափառնայումի մէջ։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն, Յիսուս հիմա նորէն Կանա եկաւ։ Առաջին անգամ ե՞րբ Կանա գացած էր, երբ որ հարսանիքի գացած էր, ջուրը գինիի փոխեց։ Ժամանակ մը ետք, չենք գիտեր որքան ետք, նորէն եկաւ Կանա։ Եւ երբ որ եկաւ Կանա, այդ քաղաքին մէջը կամ այդ շրջանին մէջը, որ Կանան Գալիլեացիոց այդ շրջանն է, ազնուական մարդը իր մասին լսեց։ Քանի որ երբ որ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ ջուրը գինիի փոխած էր այդ քաղաքին մէջը, այդ իր համբաւը տարածուած էր, եկած էր Կափառնայում, Կանա, Նային, Բեթսայդա, այդ բոլոր Հրէաստանի հիւսիսային շրջանը, Գալիլեացիոց շրջանը, եւ աս ազնուականը Կափառնայում կ'ապրէր, քանի որ իր որդին Կափառնայումի մէջ հիւանդ է։ Եւ կառավարական պաշտօնեայ էր աս մարդը։ Շատ հաւանաբար այն ատեն Հերովդէս Անտիպաս անունով թագաւոր մը կար, Հերովդէս մը, որ Անտիպաս կ'ըսուէր դարձեալ, պալատ ունէր Գալիլեացիոց շրջանը, շատ հաւանաբար իր պալատի ազնուականներէն մէկն էր։ Ուրեմն դիրքի մարդ է աս ալ, ինչպէս հարիւրապետը, աս ալ դիրքի մարդ է, եւ աս Հերովդէսը կը թագաւորէ Գալիլիոյ վրայ։ Այս երկու պարագաներուն մէջ, քոյրեր, կը տեսնենք, որ ձախողութիւն, հիւանդութիւն, ցաւ, չարչարանք բոլոր դասակարգերուն կը պատահի։ Կարեւոր չէ, որ դուն թագաւոր ես, դուն որբեւարի ես, դուն աղքատ ես, դուն մեծահարուստ ես, միլիոնատէր ես, Իլոն Մասկ ես, Ջեֆ Պեզոս ես, Պիլ Գեյթս ես, Թրամփ ես, ով որ ես, կամ աննշան մէկն ես, ճամբան հոմլես մըն ես, ամէնուն տունին մէջը ցաւ, տառապանք, հիւանդութիւն, ձախորդութիւն կու գայ։ Եւ դրամը ամէն բան չի լուծեր, ճի՞շդ եմ։ Դրամը առողջութիւն չի կրնար գնել։ Միլիոնատէրներ այսօր դրամ կու տան, որպէսզի մէկ օր կեանքերնին երկարաձգեն, բժիշկներ կը վարձեն, ամէն տեսակ արդիական միջոցներ չեն կրնար։ Ուրեմն ասի բոլորիս կը պատահի, քանի որ անիծուած աշխարհի մէջ ենք, մեղքը երբ որ մտաւ աշխարհ Ադամ Եւայի մեղքով, մինչեւ այսօր մենք ատիկա ժառանգած ենք եւ տակաւին կը շարունակուի։ Եւ ուրեմն Կանան եւ Կափառնայումը 25 քիլոմետր հեռու էին իրարմէ։ Այսինքն, չեմ գիտեր, աստեղէն մինչեւ օդակայան թերեւս հեռու է։ Այսինքն, downtown պիտի իջնայ աստեղէն քալելով, օքէյ։ Մենք եթէ քալելու ելնենք, նէ, քանի օր կ'ուզենք, որ մինչեւ downtown Toronto քալենք։ Աս մարդը պիտի քալէ, Յիսուսի մասին լսեց, որ Յիսուս Կանա եկեր է, ուրեմն Կանա եկաւ, քանի ինչու, քանի որ desperate է, յուսահատ է։ Եւ Յիսուս ալ ուրտեղէն Կանա եկաւ, Հրէաստանի մէջ էր ինքը, Երուսաղէմի մէջ էր, եւ Սամարիայէն անցաւ, քանի որ Յովհաննու 4-րդ գլխուն սկիզբը կարդաք նէ, սամարացի կնկան, ատ Սուքար քաղաքին մէջը, ատ ջրհորին քովը հանդիպեցաւ եւ ատ կինը իրեն դարձաւ։ Ան տեղէն ելլելով դէպի հիւսիս կը շարունակէ կոր եւ առաջ Կանա քաղաքը կու գայ, որմէ ետք աւելի հիւսիս պիտի ելլէ Գալիլիոյ ծովուն եզերքը գտնուող Կափառնայում քաղաքը։ Եւ Յովհաննու 4:45 նայեցէք ինչ կ'ըսէ, Մարիժան։ When he arrived in Galilee, the Galileans welcomed him. They had seen all that he had done in Jerusalem at the Passover festival, for they also had been there. Այո, շնորհակալ եմ։ Եւ երբ Գալիլիա եկաւ, կ'ըսէ կոր, Գալիլիան ընդհանուր շրջանն է, ուր որ գիւղաքաղաքներ կան, գալիլիացիները զինք ընդունեցին, քանզի տեսած էին այն բոլոր հրաշքները, զորոնք ուր ըրաւ, Երուսաղէմի մէջ ըրաւ, տօնին ատենը, որ ամէն բան չէ արձանագրուած։ Ուրեմն իրենք ալ հոն էին, տեսեր են, ուրեմն Յիսուս հիմա, երբ որ Գալիլիա եկած է, ետեւէն կ'երթան եւ կ'ուզեն աս հրաշքներուն իրենք ալ մասնակից ըլլալ։ Հիմա թէ հարիւրապետին եւ թէ ազնուականին, երկուքին պարագային մի քանի քայլեր կայ, որ կամաց-կամաց անոնց պիտի նայինք, ինչ էր առաջին քայլը, որ պատահեցաւ երկուքին կեանքի մէջ։ Յովհաննու 4:47 նայեցէք ինչ կ'ըսէ, Սեդա։ Անիկա երբ լսեց, թէ Յիսուս Հրէաստանէն Գալիլիա եկած է, գնաց Յիսուսի մօտ եւ աղաչեց, որ Կափառնայում երթայ եւ բժշկէ իր որդին, որ մահացած էր։ Շնորհակալ եմ, որ մեռնելու վրայ էր, կ'ըսէ, մեռնելու վրայ էր, կ'ըսէ։ Ուրեմն ասի ազնուականին պարագային է։ Առաջին բանը, որ եղաւ, անիկա լսելով, լսել։ Ղուկաս 7:3 ալ, մէկու մը տուի, չի տուի։ Երբ կ'ըսէ, քանի որ կարծեմ քիչ առաջ Սեդա քոյրը կարդաց, երբ Յիսուսի վրայով լսեց հարիւրապետը, հրեաներէն մի քանի ծերեր ղրկելով աղաչեց անոր որ գայ։ Լսելը առաջին բանն է, քոյրեր։ Լսել հաւատքը կ'աւելցնէ։ Հաւատքը լսելէն է եւ լսելը Աստուծոյ խօսքէն։ Ամէն ատեն որ դուն Սուրբ Գիրքը կը բանաս, Աստուած հետդ կը խօսի կոր։ Ականջդ բաց է որ լսես։ Կրնաս դուն որպէս միայն մելան եւ թուղթ կարդալ, պատմութիւն, գիտութիւն, կը կարդաս, կ'անցնիս։ Բայց որքան բաց սիրտով կը կենաս, որ ով Տէր խօսիր ինծի։ Այսօր ինծի ի՞նչ պիտի ըսես։ Որքան յօժար եմ ես սիրտս բանալու, որ Աստուած խօսի, լսել։ Երկուքն ալ լսեցին, թէ հարիւրապետը, թէ ազնուականը։ Երկրորդ բանը, որ ըրին, աղաչեցին, կ'աղաչէր, կ'ըսէ, կ'աղաչէր, եւ Յովհաննու 4:49 նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Ազնուականը ըսաւ անոր. «Տէր, եկուր, քանի իմ տղաս մեռած չէ»։ Շնորհակալ եմ։ Այո։ Ազնուականը ըսաւ անոր. «Տէր, իջիր, քանի որ տղաս մեռած չէ»։ Աղաչեց, աղաչել կայ հոստեղը։ Ինչպէս որ բանը, հարիւրապետը աղաչեց, կ'ըսէ Մատթէոսի մէջ, Ղուկասի մէջ ալ ծերերը ատ լուրը տուին իրեն։ Հիմա երկու տարբերութիւն կը տեսնենք ասոնց մէջ։ Ազնուականը հրամայեց Յիսուսի, ըսաւ որ. «Տէր, իջիր, տղաս դեռ մեռած չէ, իջիր որ բան մը ընես»։ Բայց հարիւրապետը ի՞նչ ըսաւ. «Տէր, արժանի չեմ», ըսաւ։ Նորէն կը տեսնենք մենք ինչպէս կը մօտենանք Աստուծոյ, քոյրեր։ Հրամայական հոգիով կամ խոնարհութեամբ՝ ես արժանի չեմ, ողորմէ, ես քու ողորմութենէդ կախեալ եմ, քեզի պէտք ունիմ, այդ անօգնական հոգին ցուցաբերելով Աստուծոյ կը մօտենանք։ Երկու պարագաներուն ալ Յիսուս մէկ բառ ըսաւ, մէկ հրամայական բան ըսաւ։ Մատթէոս 8:13 նայեցէք, Նեկտար քոյր, կարդանք ինչ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը։ Յիսուս հարիւրապետին ըսաւ. «Գնա, ու ինչպէս դուն հաւատացիր, այնպէս թող ըլլայ քեզի»։ Նոյն ժամուն անոր ծառան բժշկուեցաւ։ Ի՞նչ հրամայական բայ գործածեց։ Ի՞նչ ըսաւ։ Գնա։ Գնա ըսաւ։ Նայեցէք Յիսուս ինչ ըսաւ ազնուականին Յովհաննու 4:50-ին մէջ։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Գնա, քու որդիդ ողջ է»։ Մարդն ալ հաւատաց այն խօսքին, որ Յիսուս իրեն ըսաւ, ու գնաց։ Գնա։ Գնա ըսաւ Յիսուս։ Երկուքին ալ գնա ըսաւ։ Քանի որ նախ հարիւրապետը նոյն քաղաքին մէջն էր, որքան հեռու էր չենք գիտեր, պիտի քալէ, բայց տունը պիտի երթայ, քանի որ իր տունը չի մտաւ Յիսուս։ Ինչպէս քիչ առաջ ըսի, աս հիւանդին ոչ վրան ձեռք դրաւ, ոչ կոյրին պէս աչքին դպաւ, ոչ խուլին պէս մատերը ականջին դրաւ, Ֆիզիքական բան չի կար, հպում չի կար, կամ ինչպէս որ այդ տեռատես կինը Յիսուսին քղանցքին դպաւ։ Նոյնիսկ չի տեսաւ Յիսուս աս ծառային, գնա ըսաւ։ Իսկ ազնուականին պարագային, մարդը յաջորդ քաղաքը պիտի երթայ։ Եւ նոյն օրը չի գնաց, անոր ալ պիտի նայինք։ Երբ որ ես եւ դուն նիւթեր ունինք, ինչպէս քիչ առաջ ըսինք, ֆիզիքական, առողջական, ընտանեկան, ինչպէս կու գամ Յիսուսի, խոնարհ, ծնրադիր, անօգնական, հարիւրապետէն կը սորվինք խոնարհութիւն, ծնկաչոք եւ անօգնական ձեւով Յիսուսի մօտենալ, իսկ ազնուականէն կը սորվինք յարատեւել։ Առաջին անգամ ըսաւ նէ, Յիսուս բան մը չըսաւ։ Այլ ընդհակառակը ըսաւ, որ եթէ հրաշքներ եւ նշաններ չտեսնէք, չէք հաւատար ըսաւ, բայց մարդը նորէն ըսաւ յարատեւութիւն, եւ աս մարդը ճամբայ պիտի քալէ։ Եւ այդ վայրկեանին հաւատաց։ Եւ այդ վայրկեանին որ հաւատաց, նոյն վայրկեանին իր տղան բժշկուեցաւ։ Չերկմտեցաւ կրկնակի խնդրել։ Այսօր Յիսուս ինծի եւ քեզի ալ կ'ըսէ. «Գնա։ Գնա քու որդիդ, քու ծառադ, քու նիւթդ, քու վիճակդ, քու պրկումդ, anxiety-դ, կացութիւնդ, ինչ որ է որ քեզի ասանկ սրտիդ մէջը ալեկոծութիւն կ'ընէ կոր, ինչ որ իր կամքին համաձայն է, գնա», կ'ըսէ։ Գիտէք, մենք երգ մը ունինք, աս ճերմակ երգարան մէջ չի կայ, թէեւ, կ'ըսէ. «Գնա հաւատալով, գնա վստահելով, կ'ընդունի քեզ այսօր եւ կ'ընէ կեանքդ նոր, եւ կ'ընէ կեանքդ նոր»։ Ինչ, ըսէք որու երթամ, ըսէք որու երթամ։ Գնա հաւատալով, գնա վստահելով։ Այսօր դուն քու նիւթիդ եւ վիճակիդ որ Յիսուսի կ'երթաս խոնարհութիւնով, յուսամ, բոլորս ալ, Յիսուսէն պատգամը առ, կ'ըսէ որ քեզի գնա։ Կը վստահի՞ս իրեն։ Կը վստահի՞ս որ ըսէ. «Տէր, ինչ որ է քու կամքդ»։ Հիմա չենք կրնար ըսել որ ամէն ուզածնիս Յիսուս պիտի տայ։ Գիտէք, մենք պէպէքի պէս չենք որ հաճիս ինծի շոկոլադ տուր։ Օ, ման, շոկոլադ կ'ուզես, ջանիկս, այո, քեզի երկու հատ տամ։ Կամ հաճիս ինծի փիցցա մը տուր, եթէ մանաւանդ մեծ մամաներս մենք, 10 տուփ կը բերեմ քեզի։ Հրամանքդ կատար, տիրուհիս։ Յիսուս այդպէս պիտի չընէ մեզի։ Քանի որ երբեմները մեր աղօթքներուն չի պատասխանուելուն մէջը Աստուած իմ եւ քու սրտիդ վրայ կ'աշխատի, որ քոյրս։ Որ աս սիրտը, որքան աշխարհային բաներու բռնած է, դրամի, ինչքի, դիրքի, համբաւի, ինչ որ է։ Երբեմն Աստուած կը պարպէ մեզի, որպէսզի յետոյ կը հասկնանք, որ, օ, որքան ես ինչեր սորվեցայ աս պատահարին մէջէն, որ մէջէն անցայ։ Արդիւնքը ի՞նչ եղաւ երկուքին ալ։ Ղուկաս 7:10 ու պատգամաւոր, մէկու մը տուի, ասի, քեզի տուի, այո։ Ու պատգամաւորները նորէն տուն դարձան եւ հիւանդ ծառան առողջացած գտան։ Ամէն։ Ասի հիւանդ ծառան առողջացած գտան, տուն դարձան։ Ուրտեղէն դարձան, չենք գիտեր, բայց քալեցին։ Մատթէոսը կ'ըսէ, նոյն ժամուն, ասի Ղուկասի մէջ գրուած է, նոյն ժամուն, այդ ժամուն, որ ոչ թէ Յիսուս միայն ըսաւ, Յիսուս կը խօսի, բայց մարդուն սիրտի մէջ ի՞նչ եղաւ։ Հարիւրապետին սիրտի մէջ ի՞նչ կ'ըլլայ։ Դուն, երբ որ Յիսուս քեզի կ'ըսէ, որ գնա քու նիւթիդ համար, քու սիրտիդ մէջը երկմտութիւն կա՞յ։ Կասկած։ Անհաւատութիւն, ասիկա չըլլար, անկարելի է, ասիկա տեղէն չի շարժիր, կա՞յ։ Եթէ ոչ, սիրով Տէր կայ։ Աս հարիւրապետը, որ հռոմայեցի է, հրեայ չէ, Յիսուսի մասին միայն լսեր է, բայց իրեն չի գիտեր, հաւատաց աս մարդը։ Այս բժշկութիւնը մօտակայ տեղ էր, նոյն քաղաքի մէջն էր։ Տան մէջ Յիսուս չեկաւ անձնապէս։ Բայց Յովհաննու 4:51 նայեցէք ինչ կը պատահի ազնուականին որդիին պարագային, Մեղրի։ Եւ կ'երթար, իր ծառաները դիմաւորեց զինքը եւ աւետիս տուին, ըսելով. «Քու տղադ ողջ է»։ Շնորհակալ եմ։ Երբ կ'երթար, երբ կ'իջնէր, իրեն նոյն ժամուն, նայեցէք 52-ն ինչ կ'ըսէ, Յովհաննու 4:52։ Ուստի հարցուց անոնց, թէ ո՞ր ժամէն սկսաւ աղէկի դառնալ, եւ ըսին իրեն. «Երեկ ժամը 7-ին տենդը թողուց զանիկա»։ Այն ատեն գիտցաւ անոր հայրը, թէ այն ժամն էր, երբ Յիսուս իրեն ըսաւ, թէ «Քու որդիդ ողջ է», ու հաւատաց ինք եւ իր բոլոր տունը։ Այն ժամուն, ուրեմն աս հրաշքը կ'ըլլայ կոր, որ օրն է, շաբթուան չենք գիտեր, մարդը յաջորդ օրը տուն կ'երթայ կոր։ Քանի որ 25 կիլոմետր է, ըսի, չէ՞, պիտի քալէ։ Եւ երեւակայեցէք, որ երբ որ ալ եղաւ աս հրաշքը ազնուականին, որպէս հայր ինքը պէտք չէ վազելով տուն երթալ, որ նայիմ տղաս արդեօք։ Բայց քանի որ անքան հաւատք ունեցաւ, Ատ մտատանջութիւնը լման գնաց իր միտքէն, վստահօրէն հաւատաց, հաւանաբար այդ օրը Յիսուսի հետ անցուց, նայինք աս մարդը ուրիշ ինչ հրաշք պիտի ընէ։ Դեռ ինչ պիտի խօսի, ինչ կրնամ սորվիլ իրմէ, յաջորդ օրը գնաց։ Անոր համար հարցուց ծառաներուն, նայեցէք, իր հետաքրքրութիւնը կ'ուզէ որ ստուգել որ երբ եղաւ, իրեն ըսին երեկ ժամը 7-ին։ Հիմա հրէական ժամանակացոյցը, այսինքն օրուան ժամերը, ժամը 7-ն կէսօրուայ մեր ժամը 1-ն է։ Առաւօտեան ժամը 1-ը առտուայ 6-ն է։ Յիսուս կ'ըսէ խաչին վրայ ժամը 6-էն ժամը 9 կախուած էր, կէսօրուայ 12-էն 3-ն է, երբ որ խաչելութեան պատմութեան նայիք։ So ժամը 7-ը ժամը 1-ն է։ Այն ատեն կ'ըսէ, ստուգեց եւ գիտցաւ, որ ճիշդ այդ վայրկեանին տաքութիւնը գնաց եւ վերջացաւ արդէն։ Աս մարդուն հաւատքը կը տեսնէք կոր, ազնուականին։ Այդ վայրկեանին, որ Յիսուս ըսաւ, արդէն ինքը հաւատաց եւ հոն կեցաւ։ Չի գնաց։ Պէտք է վազելով երթար, որ տղաս ինչ եղաւ։ Եւ տուն եկաւ նէ, արդէն տղան ելեր է, բժշկուեր է, կը քալէ կոր, կը վազէ կոր, կը ցատկէ կոր, մինչեւ Կափառնայում հասնի Կանայէն։ Ճամբան ինչ հոգիով գնաց, գլուխը վար գնաց, աման արդեօք, աման արդեօք, տղաս մեռաւ, թաղելու պիտի երթամ, ըսելով գնաց, եթէ ոչ, փառաբանելով գնաց, որ վերջացաւ։ Ինչո՞ւ Յիսուս ըսաւ, քանի որ։ Ես եւ դուն որքան կը հաւատանք, քոյրեր, երբ որ Յիսուս քեզի կ'ըսէ որ գնա։ Ի՞նչ է քու նիւթդ։ Երկու պարագաներու մէջ հաւատքը մեծ դեր խաղցաւ, քոյրեր։ Ղուկաս 7:9, չեմ գիտեր թէ մէկու մը տուի։ Չէ, չէ, նո, անիկա չէ։ Ղուկաս 7:9 կ'ըսէ որ Յիսուս այս բաները լսելով զարմացաւ անոր վրայ եւ իր ետեւէն գացող ժողովուրդին ըսաւ. «Ձեզի կ'ըսեմ որ Իսրայէլի մէջ անգամ ես այսչափ հաւատք չի գտայ»։ Աս հեթանոսին աս վկայութիւնը կու տայ կոր Յիսուս։ Աւելի մեծ հաւատք ունէր աս հեթանոսը, քան թէ Յիսուսի աշակերտները, որ քովն են։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ փոթորիկի ատեն, երբ որ իրեն ելան, ըսին. «Տէր, հոգը չէ, կը կորսուինք», ի՞նչ ըսաւ Յիսուս. «Թերահաւատներ, ինչո՞ւ ատքան վախկոտ էք, հաւատք չունիք»։ Յովհաննու 4:50 ի՞նչ կ'ըսէ, մէկ հատ ալ հաճիս կարդա, Անի։ Յովհաննու 4:50։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Գնա, քու որդիդ ողջ է»։ Մարդն ալ հաւատաց այն խօսքին, որ Յիսուս իրեն ըսաւ ու գնաց։ Մարդն ալ հաւատաց։ Ինչի՞ն հաւատաց։ Այն խօսքին։ Յիսուսէն երբ որ խօսք մը կ'ելլէ բերանէն, կը հաւատաս դուն։ Եւ ոչ թէ միայն ինքը հաւատաց, 50-րդ համարի մէջ կ'ըսէ որ ինքը եւ իր տունը, բոլոր տունը հաւատաց։ Վաու։ Չենք գիտեր քանի հոգի կար կինը, քանի զաւակ ունէր, քանի որ անոնք ամէնը ականատես եղան, որ իրենց ընտանիքի անդամը հոգեվարքի մէջ է, մեռնելիք է։ Բայց երբ որ կատարեալ այդ բժշկութիւնը եղաւ, հաւատացին։ Այսօր իմ եւ քու հաւատքդ ո՞ւր է։ Ի՞նչ աստիճանի վրայ է։ 1-էն 10 եթէ ասանկ scale մը ընենք, աստիճանաւորում մը, ինքզինքդ ո՞ւր կը տեսնես դուն, քու ամենէն դժուար պարագայիդ։ Ինչպէս ըսի, աշակերտներուն հաւատքը զերօ էր։ Բայց պզտիկ վերաքաղ մը ընենք այդ հրաշքներուն, որ արդէն նայած ենք, եւ հաւատքները տեսնենք։ Դեռատես կնկան, the woman with the issue of blood։ Ի՞նչ ըսաւ Յիսուս. «Քաջալերուէ, քու հաւատքդ քեզ բժշկեց»։ Բարտիմէոսի ի՞նչ ըսաւ կոյրին. «Գնա, քու հաւատքդ քեզ բժշկեց»։ Քանանացի կնկան ի՞նչ ըսաւ. «Ով կին, քու հաւատքդ մեծ է»։ Երբ որ անի ըսաւ, որ շուներն ալ կերակուրները չեն ուտեր, բայց փշրանքներէն կը կշտանան։ Եւ անդամալոյծին բարեկամներուն ի՞նչ ըսաւ. Անոնց հաւատքը տեսնելով, կ'ըսէ, անոնց հաւատքը տեսնելով, ոչ թէ հիւանդին, բարեկամներուն հաւատքը տեսնելով, ըսաւ որ. «Որդեակ, քեզի կ'ըսեմ, ոտքի ելիր»։ Այս երկու պարագաներուն ալ ֆիզիկապէս հիւանդէն հեռու էր Յիսուս, բայց իր խօսքով բժշկեց։ Ազնուականին եւ հարիւրապետին հաւատքը պատուեց, քու եւ իմ ալ հաւատքս կը պատուէ։ Եւ նայեցէք Ղուկաս 17:5-ը, աշակերտները ինչ ըսին Յիսուսի։ Եւ այսօր ատի ալ նոյնը մեր աղօթքը պէտք է ըլլայ։ Ղուկաս 17:5։ The apostles said to the Lord, "Increase our faith." Thank you. Եւ առաքեալները ըսին Տէրոջը. «Մեր հաւատքը աւելցուր»։ Ուրեմն անգլերէնով ըսեմ. Leave your anxiety, your problem to Jesus, because he has spoken. Քու մտատանջութիւնդ, քու նիւթդ ձգէ Յիսուսի, քանի որ ինքը խօսած է։ Բայց նոյն ատեն ալ դուն պիտի ըսես. «Տէր, քու կամքդ ըլլայ»։ Բաներ կայ, որ մենք չենք կրնար dictate ընել Աստուծոյ, ըսել որ ասի ըրէ ինծի։ Իր կամքին պէտք է ենթարկուինք։ Բայց բաներ կայ, որ գիտենք, որ իր կամքն է, անոր համարձակ կրնանք ըսել։ Եւ ինչպէս Եբրայեցիի մէջ ալ կ'ըսէ, առանց հաւատքի անհնար է Աստծոյ հաճոյ ըլլալ։ Ան որ կը հաւատայ, որ Աստուած կայ, պէտք է հաւատքով մօտենայ, քանի որ անիկա կը վարձատրէ անոնք, որ իրեն կը փնտռեն բոլոր սրտով։ Ուրեմն այսօր, քոյրս, իմ եւ քու աղօթքդ պէտք է ըլլայ. «Տէր, իմ հաւատքս աւելցուր»։ Ինչ որ է նիւթդ, տար, ձգէ հարիւրապետէն եւ աս ազնուականէն քաջալերուինք, խոնարհութիւնով գանք, թախանձանքով, աղաչանքով, յարատեւութեամբ եւ հաւատքով։ Ամէն։ Ամէն։